Цӕгат Ирыстоны арӕхдӕр араздзысты наркоманийы профилактикӕйы мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй дзырдтой наркотикты ныхмӕ къамисы ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта республикӕйы разамонӕг Битарты Вячеслав. Ӕмбырды райдиан фӕнысан кодта, наркомани куыд дунейы, афтӕ Уӕрӕсеимӕ, сӕрмагондӕй Цӕгат Ирыстоны у риссаг фарста. Наркотикты ӕнӕзакъон зилдухмӕ тох кӕнынц алы бӕстӕй дӕр. Наркотикты ныхмӕ профилактикон системӕйыл хъӕуы бакусын. Уый уӕлдай ахсджиаг у фӕсивӕд ӕмӕ ӕнахъом сывӕллӕтты хъомыладон куысты. Дзырдтой ма ӕнӕпаддзахадон куыстуӕтты тыххӕй. Хъӕуы сӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ныхас цӕуы социалон реабилитаци ӕмӕ наркотиктӕй чи пайда кӕны, уыдоны ногӕй адӕмы рӕхмӕ ракӕныныл. Нам необходимо заняться реализацией новой стратегии государственной антинаркотической политики Российской Федерации на период до 2030 года, который начал действовать по указу президента нашей страны с этого года. И согласно этой стратегии в республике также моим указом утвержден перечень приоритетных направлений или план мероприятий по реализации стратегии государственной антинаркотической политики Российской Федерации до 2030 года у нас в республике. И здесь хочу обратить внимание руководителей муниципалитетов, что на муниципальном уровне главы муниципалитетов несут ответственность за исполнение стратегии в части, касающейся муниципалитетов республики.